China? Werkjlich? Dee well daut. Sinj haft een bät, jo. Soo, well jie mol een interessauntet Thema horchen vondoag, ooda hieren? 120 Prozent. Wäa well 120 Prozent Heelunk? Esa, daut es uk schmock. Okay, fein. Soo, ekj wull daut latst loten een bät, om daut erkjlären. Oba wie haben daut erläft, daut wie 120 Prozent Heelunk erfoaren kjennen. Soo, un doa mott ekj von Aunfank mott ekj läsen ut Levitikus 6, 5 ooda 3. Mose 5, 23 un 24. Soo, daut es, je nodäm waut fa eene Sproak du hast, doano woat de Varsch to finjen sennen. En Plautdietsch haben wie dän soogoa en twee Varsch, waut en Spaunisch en een Varsch es. En veschiedne Kapitels. 3. Mose 5, 23 un 24. Un doa sajcht et en Plautdietsch, 3. Mose 5, 23 un 24. Doa sajcht et soo: Wan Sind passieet, daut hee opp sienen Wajch schuldich jeworden es, dan saul hee daut trigjjäwen, waut hee met Jewault jenomen un ooda sikj onoprechtich toopjeeejent haft, ooda wan am aunvetrut wia, ooda waut hee jefungen haft, ooda wuaräwa hee faulsch jeschwoaren haft. Daut saul hee aula gaunz trigj un dan noch een Feftel doabie jäwen. Hee saul däm daut jäwen, wäm daut jehieet, aun däm Dach, wan hee sien Schuldopfa brinjt. Soo, vondoag dän Dach es et een bät aundasch, oba daut woa wie dan lota noch bekjikjen. Ekj well eemol disen Varsch krakjt läsen, daut, hä? Un wie, ooda vondoag besondasch, well wie seenen, ooda kjikjen, woo wie kjennen 120 Prozent aum weinichsten 120 Prozent Heelunk finjen en onse Ehe. Besondasch. Oba nich bloos daut. Lota woa jie daut bäta vestonen, wan ekj wada opp Wajch sie met de Thema. Un besondasch wan de Soton en diene Ehe waut jestolen haft, veleicht een Ehepartner, ooda veleicht een Poat von waut en diene Ehe es. Wan dee jestolen haft, wajchjenomen haft, dan well wie vondoag daut reklame, woo woa wie daut sajen, ooda fodren, daut wie daut trigjkjrieen. Un nich bloos krakjt soo aus daut verhäa wia, sonda noch een Plus doatoo. Een 20 Prozent. Ooda een 100 Prozent doatoo. Soo, daut saul bäta woaren aus. Un soo well ekj eemol een bät vetalen, woo daut kjeem, opp dit Thema, ooda daut ekj daut vondoag wull brinjen. De Pastor haud mie aul lenjre Tiet jefroacht, aus ekj daut wull irjentwan brinjen. Un ekj haud mie doa reed jemoakt un jekjamft, aus ekj daut wull ooda nich, wiels daut jeit jo aula äwa YouTube un hast du dee Dinja kjamfen, aules, Dinja peleas, Dinja, jo, fights met die, aus du daut west ooda nich. Un ekj haud mie aul doaropp reed jemoakt, wie hauden daut aul opp een poa Städen aul väajebrocht. En Paraguay un hia tus bie ons, Nobaschkjoakj, äare Jugend un soo. Un ekj fight met mie. Well ekj daut ooda well ekj daut nich? Un daut wia oba jedocht fa lotre Tiet. Nu, Sindach zemorjes, jistren zemorjes, roopt de Pastor aun un sajcht, daut ekj waut daut Thema brinjen saul vondoag, dee es krank jeworden. Aus du daut nich brinjst. Daut es mässich. Waut nu? Un ekj, wist daut oba, ekj haud een Tieekjen jekjräajen, dise Wäakj, daut ekj daut sull brinjen. Un daut well ekj junt een bät vetalen, woo daut passieren deed. Un daut dieed uk nich lang, bat ekj dän Pastor dan jo säd. Un Nä, wan ekj jo jesajcht haud, dan fangt de Oppräajunk dan aun, soo, dan meent daut Pättle, daut ekj daut reed kjrieech, aules oppjestalt kjrieech. Wan ekj nich en de práctica sie, een mensaje to jäwen, reed to moaken. Un dan docht ekj fuaz trigj aun Medwäakj soo aus. Ekj jinkj toom Football un tranquilo, soo aus, sach ekj een Partie, soo een bät oppwoamen, soo, un späld doa Football. Un wie meist derch, gaunz toolatst, un kjeemen een poa Junges un ekj wia Defensa un hakjt dee aun miene Kjnee aun un dukt dee ut. Un daut deed emma grr, grr. Un ekj docht bloos, dee wia twei jebroaken. Aulsoo, ekj foll doa han un mie deed daut jämalich wee un ekj breld aus een kjliena Jung ooda soo. Un daut deed jämalich wee. Ekj docht bloos, mie wia de Been aufjebroaken ooda de Kjnee aufjebroaken. Un dan sad ekj mie dol un mie wull daut bloos beschwiemen un ekj must Wota, must ekj drinkjen. Daut nich waut beschwiemen kaun, un ekj wia darschtich, haud aum Bekauntschen romjerant. Un ekj een Stekj jesäten haud. Jo, ekj schreef dän Masajista. See kunn verbiekomen. Haud een tema urgente. Jo, ekj kaun. No 10, 10 äwa 10. Fua ekj. Un see muak mie daut trajcht. Un see sajcht: "Daut es een gol, daut es een accidente limpio." Okay. Un fang ekj mie fuaz aun to schämen, daut ekj doa haud soo jebrellt, wiels mie wee deed. Un de Späla dochten aula, daut ekj an beschuljen wull ooda soo. Ekj jleew nich, daut dee daut soo dochten. Ekj feeld daut soo. Un daut wia oba nich deswäajen, daut ekj doa soo breld. Mie deed daut bloos jreslich, jämalich wee. Dämmasche wee, saj wie noch mol. Un see haud mie daut trajcht jemoakt, ekj jinkj auleen em Auto. Daut wia fuaz väl bäta. Un wan wie dan tus wieren, ekj sull daut dan noch 2 Stunden onjefäa met kolt Wota ooda kolt, met Ies, soo daut daut nich oppschwalen wudd. Un jinkj schlopen, oba ekj kunn nich fuaz schlopen. Hauptsächlich, wiels ekj mie schämd, daut ekj doa soo jebrellt haud aus een kjliena Benjel, nä? Oba goot, ekj nutz emma, hab besonda dit Joa mie en de Praxis jesat, daut ekj, wan ekj nich schlopen kunn doano, dan bäd ekj. Dan, wan ekj nich wieda weet, dan en Tungen bäden, waut emma. Oba bäden. Un soo kjeem daut, daut ekj uk Gott om Tieekjen fruach. Daut Thema von doa, waut wie wellen auntausten. Heilunk fa de Ehe. Aus ekj daut brinjen sull. Un gaunz kort eene Sach, wan wie schlopen jinjen, ekj säd to miene Fru: "Du saust fa miene Kjnee bäden un dee saul bat morjen heel sennen. Ekj well morjen, well ekj schaufen, well ekj, ekj well nich romhumpen." Un see bäd, ekj weet nich, woo väl Gloowen see waut jehaut haud fa daut, oba see bäd fa miene Kjnee un näakjsten Dach, daut deed een bät, wia een bät dikj un aules, oba ekj kunn gonen. Ekj haud Dach äwa oppem Hoff rom jegonen, jeoabeit. Must oppaussen, jo. Oba daut wia gaunz en Ordnunk. Kjeen Jesän, jeräten, nuscht. Wia aules en Ordnunk. Soo, wia een Tieekjen, waut ekj dee Nacht ooda dän näakjsten Dach dan kjrieech. Nu es daut 3 Doag verbie un ekj bruck nich mol lomen, soo, daut es aula noch opp de Wajch met komplette Heilunk. Soo, ekj frei mie sea, daut ekj kaun mie nich toschekjen, wan ekj saul een Kjrekj brucken ooda romlomen. Un dee Nacht bäd ekj väl. Un uk besonda fa dän Heiljen Jeist, uk wada daut hee mie sull een Tieekjen jäwen, ooda ekj wull eene besondre Erfoarunk haben. Un daut wia eene Sach, waut ekj aul fa lenjre Tiet jebät haud, dän Heiljen Jeist. Besonda von Januoa dit Joa, wan et hart wia, ekj sach, woo maunche de Erfoarunk hauden met dän Heiljen Jeist. Un ekj wull uk mol eene besondre Erfoarunk haben met dän Heiljen Jeist. Un ekj hab mie väle Joaren Tiet jemoakt fa dän Heiljen Jeist. Oba de latste Joaren wort ekj en, ekj bruck dän Heiljen Jeist, soo aus een Frint. Un ekj bäd om Tieekjen. Un wan ekj nich schlopen kunn, wan ekj mie soo schämd, waut passieet wia. Un wist nich, woo ekj met daut sull omgonen, oba ekj bäd, soo aus ekj dan mie daut aunjewant hab, ooda, jo, fa sikj to äwen, aule Nacht, wan ekj nich schlopen kunn, un bäd, eemol oppwakjt dan, bloos bäden. Hieet sikj veleicht eefach, oba daut brukt siene Tiet, waut maun sikj doa kjrieen kaun, ooda aunwanen kaun. Un dise Nacht bäd ekj wada to dän Heiljen Jeist. Ekj well mol eene Erfoarunk haben, eene extra, besondre Erfoarunk met dän Heiljen Jeist. Un dan, wan maun soo lenjre Tiet bät, dan opp eemol dan woascht bloos en, du best enjeschlopen, nich soo? Un es uk kjeen Trubbel, nich? Un dan opp eemol wia ekj bie disen Punkt, wua daut äwaschalten woat, bie dän deepen Schlop, ooda Enschlop. Un doa opp eemol kjrieech ekj een gaunz kortet Bilt. Larry, kaust du daut noch aunstrahlen? Doa kjrieech ekj een gaunz kortet Bilt. Daut wia sea, sea kort. Gaunz kort wia daut Bilt, waut ekj kjrieech. Soo onjefäa, más o menos. Moak die kjeen Bilt, daut de Heilje Jeist fa die soo dit kaun erschienen. Oba daut wia veleicht eene haulwe Sekund, waut ekj daut Bilt kjrieech. Daut doa jemaunt siene Haunt soo opp mie oppläd un soo tipo Energie en mie nenn sparkt, ooda nenn schekjt. Un ekj wajch fuaz opp, waut wia nu passieet? Un soo kaust daut wajchmoaken. Saul nich een Bilt moaken von daut, daut de Gleew ekj von daut de Heilje Jeist es daut, waut bie an erschient. No. Daut es, waut ekj erfoaren deed dise Nacht. Un dan zemorjes, un dan docht ekj, no, waut haud ekj jebät? Ekj haud jebät, daut ekj wull mol eene Erfoarunk, besondre Erfoarunk haben met dän Heiljen Jeist. Ekj sach nich daut Jesecht, oba daut wia onjefäa soo daut Bilt. Un lota docht ekj äwa no, waut passieet en disem Moment? Nuscht passieet. Ooda waut passieet doa? Un wan ekj soo nodocht, na jo, du fruachst je dän Heiljen Jeist no dise besondre Erfoarunk. Daut must et bloos jewast sennen. Dan docht ekj no, un ekj feel Fräd, ekj feel Fräd, ekj frei mie, wan ekj dit well fresch erfoaren, dan denkj ekj trigj aun disen Moment, waut ekj doa feel. Un daut wia soo besondasch fa mie. Un daut muak mie, jeef mie dise Energie, daut ekj wudd, daut Thema, waut ekj vondoag aunräden well, ooda de Heilunk, daut ekj wudd Krauft, ooda daut de Heilje Jeist wudd derch mie räden. Wiels ekj wull daut nich. Mien Fleesch wull daut nich. Dee wull nä sajen. Un wan wie uk väl Erfoarunk jehaut haben met dän Heiljen Jeist de latste Tiet, besondasch de latste 5 Joa, mucht ekj hia een poa Sachen vetalen, waut wie aul erläft haben. Un oba, ver daut mucht ekj Aposteljeschicht 2,17 läsen. Hechos 2:17. Doa sajcht et soo: Wiels hee wort aus eena von ons jetalt un haud sien Poat, no, daut es nich daut. Oh, ekj läs 1,17. 2,17 sajcht: Gott sajcht, daut woat en de latste Tiet passieren, daut ekj mienen Jeist äwa aule Menschen jeeten woa. June Säns un Dajchta woaren profeetisch räden, un junge Mana woaren Visionen seenen. June oole Mana woaren Dreem haben. Soo, väle es dise Bibelvarsch goanich woa, ooda to vondoag. Oba ekj mott die sajen, daut es en de Bibel jeschräwen, well wie daut doch jleewen. Daut sent passieren deit. Daut wie woaren Visionen kjrieen, un Dreem haben. Profeetisch räden. Wie motten ons bloos oppmoaken doafäa. Un daut aunfangen to deenen. Wiels doa kjennen wundaboare Sachen passieren, wan du daut deist. Sea, sea wundaboare Sachen. Un ekj well eene gaunze Rieej, bueno, soone kjliene Jeschicht, well ekj junt vetalen, metdeelen. 5 Joa trigj onjefäa, wua wie aunfangen ons opptomoaken, ooda mea to lieren von dän Heiljen Jeist, äwa dän Heiljen Jeist. Dan sull wie rutfoaren, oabeiden. Wie hauden väl to doonen dän Dach. Un eenfach wudd ekj de Oabeida rutschekjen. Un wie wudden uk, Caroline un ekj wudden uk eene Rund foaren. Un soo daut, wua wie jrod äwents dee, waut wie opp de List hauden, dän Dach foadich kjrieen. Un ekj feeld oba eene Bedrekjunk. Daut deed hia drekjen un daut wia schwoa un daut wia soon Jefeel, aus wan doa wudd een Accident passieren. Na jo. Un ekj haud jelieet, wan du dit Jefeel kjrichst, dan es daut woarschienlich eene Woarnunk vom Heiljen Jeist, waut de Soton em Plon haft. Ooda du kaust eene Vision haben, waut kaun passieren. Soo waut ekj wist, ekj must bäden. Fa Schutz must ekj bäden. Un daut deed ekj uk. Ekj deed äwa miene Famielje, äwa onse Oabeida, aules waut ekj soo jrod soo wist, bäd ekj fa Schutz. Dan haud wie een Dach wada jeoabeit. Dan kjeem wie trigj, dän Owent. Un dan kjrieech ekj een Bilt jeschekjt von eenen Oabeida. Dit es waut passieet es. 5 Minuten ver ons Auto. Un met Motorrad, eene Mejal, opp de Gauss oppjefoaren. Un von ons Frintschoft, dee unjajefoaren un dee wia plötzlich doot. Un onse Oabeida wieren 5 Minuten trigj. Stal die väa, waut daut jedonen haft. Enstonen fa Schutz bäden. Ekj deed daut, ekj wia jehuarsom, soo wiet aus ekj wist. Un ekj sie vondoag dän Dach, wan ekj doaraun trigj denkj, dankboa fa Gott, daut hee ons bewoat haft, daut wie daut nich ons jetroffen haft. Un daut jinkj deep. De Heilje Jeist haud doa waut jesajcht, waut doa passieren wudd ooda kunn. Un dit es waut doa passieren deed. Un dan lota, wie opp eemol lieed wie eenen Maun kjanen, dee wia soo dikj, soo aus daut Leet sajcht, soo dikj wia dee, nich? Soo, jie woaren dän veleicht kjanen, hab jie dän mol jeseenen? Wäa kjant dän? Dikj, jo, waut wie hia ieescht emol hauden. Soo een poa Stekj. Frank Thiessen. Un wie lieeden dän kjanen, ooda hee lieed ons kjanen. Ekj wist aul lang, wäa daut wia un soo. Un ekj haud mie oba niemols nich naunjemoakt aun dän, aus dän Frint säd. Oba een Dach kjeem dee no mie. Wie wellen no junt komen, säd hee. Okay. Wie leiden dee en, Famielje. Hauden feinen Churrasco, jleew ekj. Hauden, jo. Jo. Un sent wie doabie. Hauden disen Maun kjanen jelieet. Un een Donnadach, ekj denkj wia een Donnadach, tiedich zemorjes, kjrieech ekj een Bilt. De Eajenschoften wieren soo aus eene Läwe Kjoakj haft. Jo. Met hüglich, met Beem, wia nich soo schmock jeklipat aus waut dit es, wia met kjrudich, oba waut de Sensation doa wia, daut wia, daut daut ladich wia. Huh. Okay. Waut saul daut? Dan räd ekj to miene Fru doavon, aum Freestikjdesch, denkj ekj. Un dan sajcht see: "Froag dän Heiljen Jeist, wäa es daut? Waut saul daut?" Un de Sensation wia, daut Jefeel wia, wie wudden Aufscheet nämen. Oba ekj kjrieech nich, wäa daut wudd sennen. Un dree Doag lota jeewen see de Norecht, Frank es jestorwen. Okay? Un ekj haud Fräd doaräwa. Wiels de Heilje Jeist haud mie nich jesajcht, wie sullen enstonen fa daut. Wie neemen daut aun. Frank wia no Hus jegonen. Siene Tiet wia aufjerant hia. Un mie deed daut wee, haud jrods een gooden Frint jekjräajen, ooda jetroffen. Dee haud mie jesocht. Un ekj freid mie fa disen. Un soo sent doa mearere Dinja, waut de Heilje Jeist ons wiesen deit, wan wie ons brucken loten von am. Ekj haud uk eene Vision, ooda een gaunz kortet Bilt von eene Scheetarie. Un lota kjrieech wie de Norecht von, daut see Donald Trump hauden wullt äwa Sied schaufen. Un wan see mie de Norecht jeewen, un wan ekj dee sach, dan wia daut soo, un soo es een Licht opp Dach. Daut es et. Daut es waut ekj poa Doag trigj fa een Bilt kjrieech. Un ekj deed oba uk bäden fa daut. Haud ekj daut Caroline vetalt? Fa daut? Ekj jleew jo. Un wan du soone Bilda kjrichst, dan hast du woarschienlich een Jefeel doabie. Waut jie motten weeten, ekj haud bat doa meist niemols Dreem, meist niemols. Ekj freid mie, wan ekj noch mol een Droom haud. Oba sea weinich. Ekj deed schlopen doano. Un nich dreemen. Oba, un ekj well uk waut vetalen, waut Caroline erfoaren haft. Nich bloos ekj. Eejentlich jleew ekj, funk daut bie aun, oba daut es een Deel. See haft meamol Jefeele jehaut, ooda sea schwoaret Hoat jehaut. Un dee feelt, eenje Sauz wia daut, see feelt, see wudd, eenje Famielje, jlikj wudd wajchjeräten woaren vom Hoat, ooda see es Type Aufscheet. See es wan doa wäa wudd. Un see bäd, see bäd en Tungen un stunt aun. Un dan wia doa waut Sobrinos von äare Sied, waut doa meist em Drot nenjeprallt wia met Motor, waut de Drot wudd krakjt hia biem Hauls jewast. Un daut passieed nich. Dee kjeemen rut him. Un Gott haud doa beschitzt. Un daut näakjste wia onse Nobaschjunges. Ekj haud een Jefeel. Un wie bäden doaräwa. Un näakjstet Mol haud Caroline uk een Nobaschjung. See bäd, see bäd. Un näakjsten Dach finjt mien Onkel een kjliena Jung, een Jung met Motorrad omjefollen en Pulva. Un daut es een Accident jehaut. Oba Gott haud beschitzt. Un eene besondre Bejäwenheit wia sea deep. Un daut wia sea dicht bie onse Famielje. Mien Brooda siene Fru. Miene Fru, dee kjrieech een sea schwoaret Hoat. Un see bäd. See bäd en Tungen un deed een Kjriez schlonen. De Hakjsla, dee rät lud. See bäd en Tungen, daut daut kjeena hieren woat, daut see dän gaunzen Hoff hakjsle un gaunze Stund ooda soo onjefäa jebät, enjestonen. See wist, bat see must enstonen. Wist nich fa wäm, fa waut. Un näakjsten Dach finjt mien Brooda mie un sajcht: Miene Fru wia aum Stroom faust. Dee wia meist jestorwen. Oba Gott haud beschitzt. Fa jehuarsom sennen. Un see es vondoag läwendich un es bie de Famielje. Eene aundre Bejäwenheit wia een Jung von onse Kolonie. Kjrieech een Bilt, daut hee sikj wull daut Läwen nämen. Un wie wieren opp vacaciones, doa en Brasil, Rio de Janeiro. Un weet jie, waut wie deeden? Wie deeden doa fausten. Daut dis Jung, daut de Soton nich wudd daut jelinjen, disen Jung sien Läwen to nämen. Un daut es nich passieet. Ekj weet nich, aus dee haft wullt, niemols met dän jerät no däm. Oba dee läft. Waut bediet daut nu? Daut de Heilje Jeist ons woat aules sajen? Ooda die, waut du dise Erfoarunk kaust haben met dän Heiljen Jeist? Woat die daut aules sajen, waut passieren woat? Nä. Doa sent väle, dee dit noch nich, veleicht noch nich kjanen, dän Heiljen Jeist noch nich kjanen opp dise Oat. Un weetst du waut? De Heilje Jeist luat, daut du die opmoakst. De Heilje Jeist luat, daut du die opmoakst, toom soone Sachen aus dit erfoaren. Wiels dee well die brucken. Du kaust en Jereetschoft sennen. Ekj sie lang nich perfekt. Wie sent lang nich perfekt. Un daut woa jie meist soo weeten, wuarom. Wan ekj mie toomoak fa dän Heiljen Jeist. Ekj weet daut noch, daut sent nu onjefäa 13, 14, 15 Joa trigj. Onjefäa 15, 14 Joa trigj. Ekj moak mie schrakjlich too fa dän Heiljen Jeist. Ekj haud Angst. Wie wieren opp eene Musikschool un de Pastor, dee haud soone feine Adoration doa. Un dee bäd en Tungen, un ekj haud Schess, un de Menschen faulen doa han, un dee sikj han, ekj säd: "Gott, dit jeit nich. Ekj woa hia soo stonen bliewen. Go bitte, aundasch bäd aus hia. Ekj woa nich hanfaulen." Ekj moak mie dämasch too fa dän Heiljen Jeist. Hoat wia ekj. Ekj haud bloos ferchtalich Schess fa disen Moment. Waut daut passieren met mie, wan ekj doa wudd hanfaulen ver aule aundre Menschen? Un ekj deed uk nich. Jeit uk nich, wan du dise Hoat toomoakst. Un weetst du, waut daut brocht? Ekj mott mie vondoag dän Dach noch schämen un mie vejäwen, daut ekj mie soo toomoak. Oba Gott es een Gott von Heilunk un Friemoaken. Ekj kunn daut lang nich vestonen, wan daut sajcht en Johanes 8,36: "Doawäajen, wan de Sän junt frie moakt, sent jie werkjlich frie." Wäa jleeft daut, daut wie dan werkjlich frie kjennen sennen? Meist half, meist aule. Goot. Lot mie daut mol sajen. Wan de Sän frie moakt, wan de Sän frie moakt, sent jie werkjlich frie. Daut mott wie aunfangen to sajen un to jleewen. Wiels hee haft mie frie jemoakt, oba nich bloos von daut. Well ekj noch eene gaunz korte Jeschicht, ooda eene Jeschicht vetalen, toolatst, toom Schluss. Un dee fangt soo aun. Ekj wia 14 Joa. Un mien elsta Brooda, dee haud eene Kjoakj jefungen hia en Pailón, waut doa Plautdietsch prädjen deed. Kjenn jie daut väastalen? Vondoag dän Dach sent aul wada en Plautdietsch. Oba to dee Tiet, wie wisten nich eene eensje plautdietsche Kjoakj. Veleicht wia Campo León dan aul. Weet nich, doa deed to dee Tiet Plautdietsch prädjen. Jo, daut deed, jo. Oba daut wia sea wiet auf. Fa ons to dee Tiet. Pailón wia uk wiet auf. Oba doa fuat mea, doa fuat wäa han. Wua dicht bie een Schootswajch, wua väle Menschen hankomen. Oba stalt junt väa, eene plautdietsche Prädicht horchen, waut du vestonen kaust. Du hast noch niemols eene plautdietsche Prädicht en de Kjoakj jehieet. Jie woaren weeten, wäa daut es, nä? Väle von junt woaren weeten. Daut du opp eemol en diene Muttasproak, waut du bat doa noch niemols jehieet hast. Soo wie fuaren, como sea. Soo es et jinkj no Pailón. Pailón meen ekj, waut nu Villa Nueva es. Dan wia et en Pailón. Gaunz kjlienet Stootje, no sé, veleicht 10 bie 8, 10 bie 6. Doa wia Kjoakj. Un wie fuaren. 14 Joa. Veleicht sie jinja jewast, wan wie aunfungen. Oba ekj neem Jesus aun. Daut Isaac Unger von Kanada, dee kunn daut soo kloa erkjläaren, daut ekj daut vestonen kunn un daut aunnämen kunn. Un ekj frei mie soo sea, daut ekj daut kunn. Wiels miene Mama haud emma jerät von em Himmel aunkomen, em Himmel aunkomen. Jo, wie wellen em Himmel aun, oba woo deist du daut? Woo deist du dän Schrett moaken? Daut haud see mie nich erkjläat. Ekj wist daut nich. Wist nich woo. Un soo kjeem daut. Fuaren dan väl no Pailón, soo 3 Joa sie ekj emma no Pailón jefoaren, waut Villa Nueva es, lota wort daut, krakjt äwa dän wort daut Villa Nueva. Un to Jugendstund, sea feine Jugend jehaut. Mie liend daut väl jelieet, sea, sea scheen jegonen. Wiels enne Kolonie wia daut soo, opp een Motorrad sitten, doa schrakjlich langwielich. Veleicht een bät Hinjaraut foaren, un äwabacken, un Handäwren, un aufschieren. Kjeen Senn, aules sent äwareen. Un, na, väle von junt woaren daut nich kjanen enne Kolonie met Motorrad, oba bie ons wia daut soo. Motorrad, sent wäa daut kunn Hinjaraut foaren, un dee wäa daut nich vestunden, äwareen jedäwat. Aufjeschieet. Na, nochmol. Fuaz fresch äwareen. Na wia dan derch. Jo, daut schauft bloos nich, dan wia daut derch fa dän Dach. Un soo, mie dreef daut nich. Ekj wull waut aundret. Soo kjeem daut, daut wie väl no Pailón fuaren. Bekjieeden ons doa. Ekj, mien Brooda, ekj weet nich, aus hee sikj doa bekjieed, oba ekj emma han. To dee Tiet, wan ekj ons saj, daut meen ekj, mien jinjra Brooda un ekj, wie fuaren väl toop no Pailón. Un vebrochten dän Sindach doa. Un soo, no dise 3 Joa hauden miene Elren aul eene Kjoakj aunjefongen tus, enne Kolonie. Un soo kjeem daut rom, daut ekj Caroline kjanen lieed. Derch daut doa noch eene aundre Kjoakj wia. Wie befrieden ons. Un jo, un doa jinkj de Jugendtiet, ekj mott sajen, rajcht jlikj lees, nä? Wiels ekj haud miene Novia jefungen. Un wan wie ons befriet hauden, wie feelden ons beroopen. Wie wieren enne Kjoakj, enne eene Kjoakj. Wie feelden ons beroopen, toom Missionoaren sennen. Wie wieren junk. Oba ons jinkj daut Wuat sea deep. Wie neemen sea väl Plautdietsch, wan wie Plautdietsch läsen deeden, daut Wuat vestonen hauden, sea väl perseenlich. En Jesaja 6,8 sajcht et: "Un ekj hieed däm Harn waut sajen. Hee säd: Wäm saul ekj schekjen? Wäa woat fa ons gonen?" Un ekj säd: "Hia sie ekj. Ekj sie hia. Du kaust mie schekjen." Un daut neem ekj sea perseenlich fa mie. Un ekj sach, daut aule Mennoniten-Kolonie, dee wieren veloaren, dee kjanden Jesus nich. Dee kjanden dän nich. Un soo daut bewäajd ons sea, daut wie wudden aunfangen, enne Kolonie foaren, de Jugend to prädjen, daut Evangelium. Un soo deed wie daut uk. Oba wie kjrieejen, en eene Kjoakj kjrieejen wie nich jenuach Apoyo, nich jenuach Unjastettunk. Wie sochten ons eene aundre Kjoakj. Un wan wie doa bennen wieren, de Leidasch, dee wieren vesträden un daut meen ekj, ooda, jo, soo tipo, waut nich deeden, daut wie vom Heiljen Jeist unjarechten, nä? Doa lieeden see ons nich. Soo, un dee wieren vesträden, de Leidasch. Daut wia wie en, wan wie doa bennen wieren. Wie dochten, daut wia eene perfekte Kjoakj fa ons. Oba wie haben uk väl rutjefoaren, na väl, oba emma haben ziemlich väl rutjefoaren enne Kolonie, Manitoba, Tres Cruces, Valle Nuevo, wie haben Testaments utjedeelt, Plautdietsche. De Gideons kjeemen to dee Tiet. Un, oba daut hilt nich lang, wan de Leidasch sikj doa vesankt hauden. Un na jo, na, woo jeist du wajch von soone Kjoakj? Du jeist jraslich veletzt wajch. Jraslich. Wie wieren veletzt. Wie wieren veletzt von Sachen, von de Kjoakjsachen, von Prädjasch, von Missionsdeensten, von Missionsoabeit. Un daut bleef doa. Wie wisten nich, woo wie kunnen Heilunk finjen fa daut. Wie wisten nich. Ekj vetal dise Jeschicht nich, om de Kjoakj to beschuljen, raufstappen, sonda daut jeit hia om miene Jeschicht, miene Veletzunk. Un ekj weet, daut daut passieet väl. Un dan, wie wieren aun de Oabeit, daut haud to doonen met RTM. Hia es een Radio, waut hia soo dicht bie es. Un wie wie doa bennen een Moonat, dan wia wie en, doa wia nich bloos een vesankte Leida, sonda doa wia Kjrich bennen. Doa wia Kjrich, doa wull eena dän aundren enstoppen. Oba dee, see haben daut Ding jerecht, daut Missionswoakj. Un dan trafst du doa een Kjrich aun. Un daut jeef ons een Stress. Un wie hilden doa 3 Moonat ut, schauft bloos aula nich. Daut wia aula twei. Daut plumst bloos aula dol. Waut jleew jie? Wia wie weinja veletzt? Noch väl mea veletzt. Un wie wisten dan uk noch nich, waut wie met dit aunfangen sullen. Wie wieren veletzt un vebittat. Un wisten nich, waut met daut auntofangen. Un ekj haud väl Stress to dee Tiet. Un dan kjeem de näakjste Etapp en onse Ehe. Ekj haud Trubbel met Impotenz. Un weet nich, aus jie woaren weeten, waut daut meent, oba ekj haud Trubbel, Sexläwen wull nich schaufen. Un dan, wan wie soo vebittat wieren, wia Tiet fa dän Heiljen Jeist. Un dan, wäa saul dan to die räden, wan de Heilje Jeist, wan du too best fa dän? Un dise lotre Tiet, dan horcht ekj oba, waut de Soton mie säd. Un dee säd to mie: "Wan du woascht eene aundre Fru proowen, dan woat de Trubbel woarschienlich jeleest woaren." Un see räd to mie un, na jo, daut es jo uk enne Bibel, daut du nich saust noch eene Fru haben. Daut steit jo uk nich. Un daut steit läsen, oba daut es, waut see säd to mie. Un ekj funk daut uk nich, wan ekj daut nich mol sach. Un dee haud mie dise mentira soo stoakj enjepräacht. Ekj jleewd daut. Ekj jleewd daut werkjlich. Un ekj proowd daut. Ekj wia miene Fru ontru. Un jleew jie, daut haud waut jeholpen? Sent best jeholpen? Daut wia bloos eene Läajes von dän Soton. Nuscht jeholpen haud. Jinkj bettalich schlajcht, daut daut jedonen haud. Bettalich schlajcht. Dan hab ekj mie doarom jekjwält, Maun. 5 Moonat. 5 Moonat hab ekj mie met dit rom jekjwält. Ekj wist, ekj well nich mol mea läwen. Daut meent je nuscht. Ekj wia hoat, ekj haud Veletzungen, Vebitterung. Ekj muak mie bloos gaunz von evangelisieren. Daut meent nuscht. Lot de Mennoniten sikj aula vekomen enne Kolonie. Ekj wia vebittat, veletzt. Un doano dit un daut. Dan säd ekj to miene Fru, een ooda aundre Mol: "Ekj mucht nich mea läwen. Daut meent nuscht met mie," säd ekj. "Ekj sie nuscht, ekj sie nuscht wieet." Oba stal die väa, miene Fru, wan see daut enwort, wan see daut hieet von miene Lepp, daut ekj wia äa ontru jewast. Soo roat, bettalich es. Wia eent soo aus. Veleicht aul aunfangs uk. See roat, bettalich es. Un ekj roat uk. Soo, ekj wist nich, ekj haud aules, miene Welt twei jemoakt, äare noch wieda twei jemoakt. Nich bloos miene Welt, äare Welt noch väl wieda. Soo, en disen Owent, see entscheid, mie to vejäwen. Un ekj entscheid, mie uk to vejäwen. Un waut wie deeden, wie roaren, bäden, un ekj fruach äa dän Owent noch, weet nich, wanea daut woat jewast sennen, Klock 11 soo, west du die met mie befrieen? Jie woaren veleicht denkjen, wia jie befriet? Kloa. Ekj fruach äa. Ekj haud de Ehe twei jerät. Ekj fruach äa, west du die met mie befrieen? Un see säd, jo. Wie roaden, wie bäden. Un doa fangt dan een Heilungsprozess aun, waut sea wee deit. Ekj must lieren, Tiet to horchen. Un doa dreit ons Läwen 180 Grod. Doa dreit daut Läwen, besonda ons Eheläwen. Aules waut Kjoakj, Ehe, Famielje, aules dreit 180 Grod. Wie musten doa soo lieren, Entscheidungen träfen. Waut wie nich fa de Menschen deeden, sonda wie musten oppaussen fa onse Ehe. Un daut wie nich bloos wieda wudden veletzt woaren, sonda daut wie wudden aunfangen opptopaussen un Heilunk finjen. Wie neemen ons en disen Prozess een Psychologe aun, betolden dee fa daut. Un jinjen Seelsorja derch. Un doa dakjten mea Sachen opp von Caro äare Kjintheit, waut ons biedruach, om werkjlich Wartlen utrieten un eene Heilunk finjen. Wie haben vondoag väl mea aus 120 Prozent Heilunk. Väl mea. Un weet jie, waut daut moakt? Deemoot. Deemoot, eemol no Help sieekjen. Un tweedens, oppmoaken fa dän Heiljen Jeist. Wiels wäa saul to die räden, wan du die toomoakst fa dän Heiljen Jeist? Daut wia nich vondoag bat morjen. Daut miene Fru säd: "Ekj vejäw die." Daut wia nich jemeent, daut doa aules to Enj wia met dän Heilungsprozess. Daut wia de Aunfank. Dee säd jo toom Heilungsprozess, toom onse Ehe raden. Lukas 4, Varsch 18 steit jeschräwen, daut Gott well ons doljebroaknet Läwen opprechten. Fa dee, waut doljebroaken sent. Un ekj weet väl, väle Ehes sent twei, haben Veletzungen. Un doa well wie vondoag besondasch oppdrekjen. Nich bloos de Ehe, Famielje, waut emma. Veleicht hast du een Ehepartna veloaren. Hast du noch Wunden bennen? Wie wellen fa daut vondoag bäden. Un ekj wudd die Moot moaken, fang vondoag aun met de Restauración, met de Trigjhäastalunk. Wan et diene Ehe es. Vondoag jeit daut besondasch om de Ehe. Entscheid to vejäwen. Un wan du een groota Maun best, dan entscheid totohorchen. Un denkj, wan daut hia uk wee deit. Wan diene Fru eene schwoare Tiet derchjeit, dan horch, wan dee roaren well, ooda wan dee waut sajen well, ooda wan dee waut sajen well, waut see feelt. Lieet räden. Lieet räden unja junt. Kommunikation, Jemeenschoft. Daut brukt nich soo schlemm sennen, aus waut onse Ehe wia. Daut kaun sennen met Flirterie. Soo väl aus vondoag en redes sociales gescrollt woat. Un wan diene Fru die entdakjt, aunjetroffen haft ooda nich, saj äa daut. Schlap die nich wieda met daut rom. Gott well diene Ehe 120 Prozent heelen, aum weinichsten. Un nich bloos de Ehe. Wie wellen äwagonen no de Jebädstiet. Wie wellen bäden fa junt. Un ekj vetal junt dit, wiels wie haben werkjlich Heilunk erläft. Ons haft 10 Joa jedieet. Daut es een Heilungsprozess. 10 Joa. Oba die brukt daut nich onbedinjt soo lang wieren. De Heilje Jeist. Wie lieren hia von dän Heiljen Jeist, waut hee doonen kaun. Un dee kaun sea hastich un bosich doatoo droagen, daut diene Ehe bosich jeheelt woat. Soo, wie brucken onbedinjt twee Sachen. Deemoot un opnet Hoat, besondasch fa dän Heiljen Jeist. Opnet Hoat. Moak dien Hoat op fa dän Heiljen Jeist. Wan du west Jebäd haben, ekj wudd enloden, hia no väaren to komen. Besondasch dee, waut Kjliengruppleida sent. Wie wellen bäden. Un wan wie kjennen saulwen, wan et Saulweel jeft hia, well wie daut doonen. Komt no väaren. Leidasch, Kjliengruppleidasch.